E Mihó 2020 ta presentá e nominadonan pa E Mihó Rookie, Buchi. Ainda mi ta love you mi ke bel bo Bo tin mi bon di loke ku ta special. Jetten. Ata mi di stage maruga Si beauty di landi batra Ata mi ta move en sha. Nai. Bin papia blachi so mi ke mas Bin papia blachi so mi ke mas. Nelo. Mi sa ku bo gusta mi, pero e pensamentu ku bo tin un ta fásil. What's up Zobra en bibo here is Miss Petite and the Army ta bay saca e miyor rookie di aña 2020. So, ban wak ken e ganador ta. Let's see, let's see, let's see. Drum roll please. Nai, alright, let's go. Keep up the good work. Congrats, abo ta e miyor rookie di aña 2020. Ainda riba men komi ta bin papia blachi so mi ke mas Bin papia blachi so mi ke Prome lugar mi kere yama danki na tur mi fans nan tur esnan ta support mi kere den mi music biba ke ko danki na Zobra danki na Bibo pa hasi algo posibel mirando ku aña moto tok pues ta kaba mi ta gradesido mi merese bless tok.